właśnie wy, faryzeusze, dbacie o czystość zewnętrznej strony kielicha i misy, a wasze wnętrze pełne jest zdzierstwa i niegodziwości. To, co mówi Jezus w tym fragmencie z Ewangelii Łukaszowej, nie oznacza, że nasze postawy zewnętrzne są zupełnie nieważne. To nie jest tak, że to, co zewnętrzne, jest nieważne. Przede wszystkim Jezus zwraca uwagę na to, by to, co zewnętrzne, było w harmonii z tym, co jest wewnątrz nas, w moim sercu. Pragnie ustrzec każdego z nas przed życiem pozorami, przed udawaniem, przed byciem aktorem, co odgrywa rolę, a tak naprawdę żyje zupełnie czymś innym. Bogu zależy na moim sercu, a nie na jakichś zewnętrznych pozorach. Dzisiaj mamy okazję do zrozumienia, jak ważnym jest stan mojego wnętrza, mojego ducha. Jezus na to bardzo mocno zwraca uwagę. Pilnuj swoich postaw, bądź czujny, żeby żaden rozdźwięk, dwulicowość nie zaczęły tobą kierować. Badajmy nasze wnętrza. Sposobem na oczyszczenie naszego wnętrza jest miłość i miłosierdzie wobec ludzi. Wrażliwość w czynach na tych, co nas otaczają. Tu uwalniamy się od myślenia tylko o sobie. Bo w życiu wiary nie chodzi o to, by doprowadzić siebie do stanu doskonałości i tym się pysznić, wynosić. Wiara to jest droga, gdzie człowiek odrywa wzrok od siebie i patrzy ku tym, którzy potrzebują nas, naszej pomocy. Maryjo, ucz mnie żyć w harmonii między tym, co jest wewnątrz i tym, co ukazuje na zewnątrz. Twoje serce, Maryjo, oddane Panu, to jest wspaniałe światło. Ja, patrząc na Ciebie, Matko, odkrywam, że mogę przez wiarę być cały dla Boga. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezu. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Jak było na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym,